Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kulikonse kumene muli. Ngati mwadzuka bwino, ayi inenso kuno kuyamika Mulungu ndadzuka bwino. Lero kummawa kuno ndabwera ndi cholinga chakuti tiwunikirane ziwiri zitatu monga mwa nthawi zonse mmene tikuchitira. Ndinalonjeza kunena kuti ndibwera kudzafotokoza kuti pakhala pakumveka mphekesera zokhuza kuti mbuyomu mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UDF akaluza masankho amapita kunja. Polankhula mwachipongwe anthuwa amagwiritsa ntchito mawu okuti amathawa kupita kunja kwasiya amalawi mdzikomo. Lero ndabwera ndi cholinga chakuti tiwunikirane amalawi tidziwe chilungamo, komanso ndikhulupirira kunena kuti zomwe ndikulankhula pano khanso mukumatha kufufuza nkupeza kuti ndizoona zenizeni. Pachifukwa chimenecho ndiyamikire kwambiri, koma pothamangitsana ndi nthawi ndimafuna tiyambe ndi ku China. Tikakumbukira bwinobwino atupere muluzi anapita ku China, zimene zidapangitsa anthu osafunira zabwino dziko la Malawi, komanso osafunira zabwino chipani cha UDF, komanso osafunira zabwino mtsogoleri ameneyo atupere muluzi. Nafotokoza kuti ulendo wa ku Chinawo ndi umene wapangitsa kuti akuti kuthawa. Amalawi anzanga ndimafuna ndikutsimikizireni pano kunena kuti atupere muluzi kupita kwa ku China sikudali kuthawa ayi, koma monga mukudziwa kunena kuti atupere muluzi ndi munthu mmodzi amene amakonda dziko la Malawi, ndipo amene amaona, amaganiza, komanso Mulungu amamutsegulira kumuonetsera zakutsogolo mmene zikukhalira. Komanso malingana ndi kuti amadziwa bwino kunena kuti dziko kuti liyende, dziko kuti anthu mdziko mukhale pamtendere, pamafunika ubale. Ulendo wa ku China anayitanidwa ndi president wa China, wa dziko limeneli la China, ndipo kupita kwa kumeneko a president atupere muluzi ku China sikuti kunali kuti akupita mothawa, koma adayitanidwa. Kuyitanidwa kumene anayitanidwa kumeneko, mtsogoleri ameneyo anali akufufuza, anali akudziwa kuti kodi dziko la China linapanga bwanji, chifukwa mbuyomu linali dziko losauka, koma linapanga bwanji kuti lifike pamene lafikapa. Anatsatira ndondomeko ziti, zinali bwanji, komanso kwina monga mukudziwa kunena kuti dziko la China ndi dziko limodzi limene lili pa ubale wabwino ndi dziko la Malawi. So kumeneku monga ngati mtsogoleri anali akukalimbikitsanso ubale wa pakati pa Malawi komanso China, komanso ndi kukadziwa kunena kuti kodi anatsatira ndondomeko ziti kuti dziko la China likhale pamene lili palero. Anthu kumati dziko la China ndolemera, ambiri pakadali pano akudalira dziko la China. Munali zina zambiri zimene anapita kumeneko, koma zinali zopindulira amalawi. Mtsogoleriyo mu nthawi imene atapita kumeneko ndi kubwera, sanabise, adafotokoza chilungamo. Ndinali ku China, mdziko limene la China, kumene amakambirana ziwiri zitatu ndi president wa dziko la China. Patadutsa nthawi
mupeza kunena kuti panabwera anthu ndikumafotokoza kwa amene kunena simunapange kuti subscribe iya pa channel chathu chino akaluza kumbukirani masankho kupanga subscribe kuti amathawa muzilandira amapita ku nkhani China. zosiyanasiyana zimene tizikukonzerani pano. Zimenezi zikufuna zitipatse chithunzithunzi ife okonda dziko la Malawi, komanso amene timakonda chipani cha UDF, komanso amene timamukonda mtsogoleriyo, kuti pali ndithu anthu oyipa mtima amene samalifunira zabwino dziko la Malawi, komanso pali anthu ndithu omwewa oyipa mtimawa amene samafunanso atamva kuti UDF yalowa mboma ikufuna ikusintha zinthu mdzikomo. Komanso kuli anthu omwewa amene amadana naye Atupele Muluzi ngakhale palibe china chilichonse chimene adalakwa. Safunitsitsa ndithu kuti masomphenya komanso upangiri umene ali nawo Atupele Muluzi uonekere ku mtundu wa Malawi. Nkutheka ali ndi zifukwa, koma zifukwa zake mukakumbukira bwino ndakhala ndikufotokoza kunena kuti chani. Chifukwa chonena kuti kuli anthu amene amadana ndi chilungamo, ndi chifukwa choti Atupele amayima pa chilungamo, nchifukwa chake amamusakirasakira moti athane naye. Koma chifukwa chonena kuti amayima pa chilungamo, Mulungu amakonda anthu oyima pa chilungamo, nchifukwa chake mpaka na tsiku la lero tikukamba za utsogoleri wa Atupele Muluzi, kuti dziko la Malawi likufunika utsogoleri wa Atupele Muluzi. Zatipindulira chani ulendo wa ku China umene Atupele Muluzi adapita kumeneko kukakumana ndi president amene wa ku China. President wa chipani cha UDF, Right Honorable Atupele Muluzi, wakhala akufotokoza kunena kuti dziko la Malawi si dziko losauka ayi. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, dziko la Malawi si losauka ayi. Kusaukaku ndi dala. Ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti Amalawi ambiri tinadzidzimuka mu nthawi imene mtsogoleriyo amafotokoza choncho, koma titakhala pansi ndi kufufuza patokha, ena tinapeza yankho kunena kuti zimene akunena mtsogoleriyo ndi zoona. Dziko la Malawi si losauka ayi, koma kusaukaku ndi daladi. Ena sanapezebe yankho limenelo malingana ndi kuti nthawi zina Amalawi timakhala slow pakuganiza, pakuchita zinthu, komanso pa uzindikiro nthawi zina timakhala slow. Ena pamene mukumvera audio tafufuzani nde muone kuti kodi dziko la Malawi ndi losauka kapena si losauka. Mpeza kuti zimene wapeza Atupele Muluzi ndi zoona, koma tikukanika kupita patsogolo chifukwa chani? Chifukwa cha dala. Atupele Muluzi atapita ku China, ndipo president wa ku China anammasukira Atupele Muluzi. Mukaona anamuyitana, Atupele Muluzi anachita kuchoka ku Malawi kuno kupita ku China, chifukwa amadziwa bwinobwino kuti zimene ndi zofunikira kwambiri. Sakanatha kulumikizana pafoni, akanatha kulumikizana, koma pali zina ndi zina zimene anaziona kuti ndiyenera ndipite komweko. Ndipo atapita kumeneko, lero mukamava za Dr. Malabadi,
mupeza kunena kuti zikuchokera mu kafukufuku wa atupere muluzi kuti China inalemera chifukwa chani. Mupeza kunena kuti ndi mmodzi mwa anthu amene abuilda chuma cha China, Dr. amene tikufotokozani. Ndiye mupeza kunena kuti chifukwa cha kafukufuku amene atuperetu pofufuza kuti China inapanga chonchi chifukwa chani, kunali poliona dziko lathu, dziko la China linali losauka, ifenso ndife osauka. A China akwanitsa bwanji kufika pamenepo, ife tipange bwanji kuti tifike pamenepo? So kunali first kukapeza anthu amene adutsa mu njira imene anakumana ndi zophinja zanji, anaenda njira ziti kuti akafike pamenepo. Ndiye mupeza kunena kuti atupere muluzi atafika pomaliza kukambirana ndi president wa ku China, anapeza kunena kuti muli munthu wina amene alinso ndi nzeru zakauniuni potukula dziko, ndi Dr. Marabadi. So kuchoka kwa pamenepa mpeza kuti atupere muluzi adamuyitana ndithu mtsogoleri wa nzeruyi, Dr. wa nzeruyi, ndikubwera mdziko la Malawi ndikufufuza. Ndipo pofufuzapo mupeza kunena kuti anayenda mwa zitsogoleri osiyanasiyana mdzikomo, ndipo atafufuza anatsimikizira atupere muluzi dziko la Malawi si dziko losauka. Ndi chifukwa chake atupere muluzi wakhala kutiuza kunena kuti dziko la Malawi likhoza kukhala lolemera ngati Qatar, ngati Dubai, ngati Saudi Arabia, ndi zotheka zimenezo. Dziko la Malawi likhoza kukhala lolemera. Mwachitsanzo anapereka example imodzi malingana ndi kuti Amalawi sitimakhulupirira kuti ku Malawi kuno tili ndi miyala, monga tikudziwa kunena kuti pano zinthu zikusintha. Kusintha kwa zinthu kumene kukusintha pamenepa mupeza kunena kuti pano kwabwera magalimoto oyendera kutchaja, kusonyeza zokuti zaka zimene zikubwera kutsogolozi magalimoto achulukira omachita kutchaja. Magalimoto amenewo, mabatiri amene amapangidwawo, miyala yake ku Malawi tili nayo yochuluka kwambiri. Zimene zikutanthauza kunena kuti dziko la Malawi si dziko losauka, koma kusaukaku ndi dala. Tigwirizane naye atupere muluzi kuti ifewo kusaukaku ndi dala. Tikuyambira kwa azitsogoleri. Azitsogoleri safuna kupereka support pa maganizo amene mtsogoleri nzawo ali nawo. Chifukwa ndili ndi chikhulupiriro kuti atsogoleri amene amatitsogolera zipani zosiyanasiyana ganakhala kunena kuti tikufuna kulemera dziko la Malawi, akanapereka support pa maganizo atupere muluzi. Onse kugwirizana ndi kupereka support kwa atupere muluzi kuti dziko lino lisinthe. Koma mupeza kunena kuti ena ndi pamene ali busy kutuma anyamata
pa social media kuwapatsa ndalama za madata, ntchito yanu izingokhala yotukwana atupere. Chimene angalankhula atupere chabwino chilichonse inu muzitsutsa. Tikuziona, tikumaziona, koma zikupindula chani? Tikalandira madata ndi kumatukwana kunyoza, zikupindula chani kwa ife ngati Amalawi? Palibe chimene chikupindula, tungotsalirabe, tungobwererabe mbuyo, dziko likusaukirabe. Ndiye kulemera, dziko la Malawi ndi lolemera, koma tikusauka chifukwa cha dala. Ifeno sopano masapota, anthu wamba osati atsogoleri. Tikudziwa bwinobwino kunena kuti chisankho cha president chimabwera kutha kwa zaka 5. Chisankho chikabwera timasankha kusavota, timasankha kusalembetsa ndi kukavota. Komanso pali vuto lalikulu limene limachitika kwa ife Amalawi. Tikamasankha timasankha molakwika. M'malo moti atsogoleri tiwasankhe potengera experience imene ali nayo, komanso zimene akufotokoza kuti akatenga boma adzatipangira chani. Komanso sitikhala ndi nthawi yofufuza pa ife tokha zimene akunenazi ndi zoona zitheka. Amalawi anzanga mukhoza kundikhulupirira kunena kuti zimene atupere muluzi angafotokoze anthu ena amapanga kope, amangomatula nkupanga kope, koma samadziwa kuti akulowera kuti, kodi azitenga pati apita kuti. Mukhoza kuona mmene ndayifotokozera nkhani ya ku China, pofika atupere muluzi uzanena kuti dziko la Malawi silosauka ayi, kumene akuchokera ndi kumene akupita. Sono lero ndikovuta kuti anthu agwiritse ntchito system imene amene angayikwanitse ndatupere. N'chifukwa chake mukuona tikusankha anthu dziko la Malawi sili kutukuka, tikusankha anthu dziko la Malawi sili kutukuka. Chifukwa chani? Kii ndatupere muluzi. Tikapereka dziko kwa atupere muluzi, lero tikasankha ife Malawi kunena kuti inewo chisankho chimene chikubwera, voti yanga ndipereka kwa atupere muluzi, sapoti ndipereka kwa atupere muluzi. Mwasankha kulemera. Chifukwa kayendetsedweno tsopano miyala tili nayo, komano kuti miyalayi ifike pochoka kuti ili pati, komanso kuti pafike ponena kuti kodi miyalayi kagwiritsidwe ntchito kake, kapena msika wake, kapena ndondomeko yake kuti mpaka na dzikoli lifike dipoti ndipolemera in 8 years kapena in 10 years tikhale kuti talemera. Mayiko amu Africa yamba kukamba za ife, ili ndatupere muluzi. Kulibenso wina, ndatupere muluzi basi. So ino ndi nthawi yakuti tiwafotokozere anthu zoti umphawiwu watikwana. Tiye tipange chisankho chosasangalatsa munthu, koma chozisangalatsa tokha. Tikhale pabwino, ana athu akhale pabwino, atupere muluzi. Tipange chisankho chodzavotera atupere muluzi. Ndiye mupeza kunena kuti zabwino zonsezi zimene zinali apazi, mphekesera ija yonena kuti atupere akaluza zisankho amathawa amapita ku China, kunali kumakhala ku blog kuti mtsogoleriyo asapange maubale ndi anthu amene ali mayiko akunja, ali anzeruso amene akhoza kutukula dziko lino. Mukaona kodi pamenepo popita ku China kunali kuthawa, kunali kukagwira ntchito yoti itipindulire ife Malawi. Koma Amalawi ambiri tinakhulupirira ndikumayankhula ena otsatiranso mtsogoleriyo
ndikumati iyayi mumathawa koma ulendo uno musatuluke. Tinamvanso posachedwa apa mtolankhani wina akufunsa kwafunsa Atupele Muluzi kuti iyayi akuti mumathawa pamakambidwe zokhuza kuti asiyenso udindo, kuti iyayi kapena mwina musiye udindo. Anafotokoza momveka bwino kuti ndikhoza kusiya ndikupita kunja kumakathamangitsa mabizinesi anga. Akuti iyayi sitikufuna kuti mupite kunja, sono mukufuna chani? Chifukwa tikaonetsetsa mwachitsanzo pa social media, ambiri Amalawi ambiri amene amalankhula za UDF, amalankhula za Atupele Muluzi, ambiri ali ku South Africa pa social media. Tikaonetsetsa ku South Africa, ena ali maiko ena. Tikaonetsetsa ku South Africa kumene muli, mwakhala kumeneko chifukwa cha mtendere, tipeza kunena kuti mwakhala chifukwa cha mavuto. Mwabwera kumeneko kudzapeza mtendere, mwina mukhale pabwino. Kusonyeza zoti mdziko simuli bwino. Anthu pofika kumathawa opanda mapassport kuchoka mdzikomo, kulolera ndithu kuti iyayi kamundika pasi pa mpando pa truck koma ndichoke mdzikomo. Kusonyeza zoti mdziko zinthu sizili bwino. So mdziko ngati likunena kuti iyayi ife sitikufuna kupatsa support, munthu yonkuti okay chabwino basi ndikapanga private zinthu zanga ndikupita kunja basi ndizikapanga zanga. Akuti iyayi sitikufuna so mpite kunja, sono chimene mukufuna ndi chani? Ndiye akamapita kunja kumakhala kunena kuti pali chimene akupitira chopindulira ife Amalawi, monga mmene ndaperekera ulendo umene wa ku China. Kuchoka ulendo wa ku China muona kunena kuti panali maulendo ena amene mu nthawi imeneyo imene iwowa mayi wawo anatisiya, mzimu wawo usemutendere pepani pokumbutsa zimenezi, koma tikufuna tiunikirane bwino. Anali akuyendera kupita kunja kuchipatala, iyayi wathawa wapita kunja. Munthu wapita kumatenda, iyayi wathawa. Akuti iyayi asapite kukaona munthu, kholo lake asapite kukaliona, ladwala likudwala, ndasanyamuke kupita kuchipatala kuja akhale. Pamenepa ndi pamene panga kupatseni kunena kuti kunjaku kuli anthu anafoma timu, ndi chifukwa chake amati ife ndife system. Anakonza timu imene target yake ndiyongofuna kuthana ndi moyo wa mtsogoleri amene Atupele Muluzi. Muzapeza kuti zinthu zija zikuchoka kundale zikumalowa sopano tikumazichotsa kundale. Mtsogoleri amdziwa kuchokera kundale, ndiye tikumazichotsa so kundale tikulowetsano ku moyo wake, zimene zili zonena kuti sizingatipindulire ife ngati Amalawi. Zimenezi zitipatse chitsanzo komanso zitipatse uzindikiro kunena kuti kunjaku ndithu kuli anthu amene samamfunira zabwino Atupele Muluzi. Ena akukamba za kusintha mmene takambira kuti pakufunikira kusintha utsogoleri, pakufunikira kusintha zina ndi zina. Akufotokoza kuti NEC executive kuti yalephera adindo achoke mmene. Ndikumanena mobwereza kuti mtsogoleriyu amadziwa bwino
timvetsetsane bwinobwino. Mtsogoleriyo amadziwa bwino kumene akupita, komanso kumene akuchokera, komanso ndi pamene ali, amadziwa bwino. Tadekani si nkhani yakuti akuti ine nditchuke, komanso chomvetsa chisoni chimene nchonena kuti chimene simukundimvetsetsera sindikudziwa kuti ndi chani. Ena akuti iyayi Austin mukusokoneza, chipani ndikufuna chikonzedwe. Ine ndikufotokoza kuti chipani kukonza sakonza mmene mukonzera, muononga chipani. Ndikufuna kukupatsani ndakupatsani example ya mmene zinthu zimakhalira. Ndakuwuzani pali timu imene inajoyina magulu a UDF imene makhala ngati limodzi ndi atupere koma si limodzi ndi atupere. Ndakufotokozerani momveka bwino kunena kuti ulendo uno atupere Blues aponyera gemu kwakuya, pokhala chete posachotsa anthu mchipani, akutsatira ndondomeko, abweratu. Inu tadekani. Zomvetsa chisoni, pali anthu ena akulemba kalata akuti kalatayo ikupita kwa atsogoleri ku chipani, koma ndikulankhula mfundo zawo zonse pamenepo kalatayo ndikuiponyanso pa social media. Kalatayo ikupita kwa atsogoleri a chipani, kalatayo ndikuiponyanso pa social media. Adzipani zina aja amene ali adani achipani cha UDF akusakasaka njira zoti athane ndi atupere aja, akuiwerenga kalata ija. Inu simukuona kunena kuti mfundo zanu zomwezo ndi zimene apezere akanganya amenewa polowera kuti akathane naye mtsogoleri. Inu simukupaona iya. Pena pake tatiyeni tidzigwiritsa ntchito mzeru. Komanso ndimafuna kupempha kunena kuti tatiyeni anthu amene timati kuli omenyera maufulu tizitha tikapanga chinthu kwafunsa anthu, kodi ndikapanga chonchi tikuona bwanji? Ndi chifukwa chani tikatumiza makalata sitimayankhidwa? Kuyankhidwa kalata kumatenga nthawi zina sikumatenga nthawi, malingana ndi mmene kalatayo yabwerera. Chifukwa pali mafunso ena amene munthu samayankha ngati mwa iye yekha, amayenera kuti akumane akambirane za funso lija. Nde pali mafunso ena amene munthu akhoza kuyankha mmene alili. Mwachitsanzo, anthu tikhoza kumufunsa Secretary General funso, koma ngati funsolo likufunika kuti ayankhe ndi president, Secretary General sangayankhe. Tikhoza kumufunsa president, koma funsolo ngati liloti akufunika kuyankha ndi Secretary General, president sangayankhe. Nde pali anthu amene akuti iyayi awakudana ndi zimene awakuchita. Iyayi sitikudana nazo, koma nkhani inali yonena kuti kunjaku ndi mmene kukuyendera chipani sitingakonzere pa social media. Ambiri amene tikunena kuti iyayi chipani chapita pansi, sitinavote, tivomereze sitinavote. Ndangati kwa inu amene akuti tikonze chipanichi koma tinavota kuti tikudana nayo 100,000 imene tinapeza, tikudana nayo tikonzenso chipani. Ndangati amene tinakonza. Anthu simmanena kuti tikufuna tikonze chipani musanayike ndondomeko bwinobwino. Mmene muzikhala ndi ndondomeko bwinobwino. Ndiye ndikufuna kukutsimikizirani kunena kuti ngati mukuti mukufuna kukonza chipani,
tatsatirani ndondomeko mmene amapangira kuti chipani chikonzedwe. Koma mukayendera kuti mukuyendera pa social media, dziwani kunena kuti ndikumanena mobwerezabwereza mukuononga mbiri ya mtsogoleri wathu komanso chipani chimenechi cha UDF. Tankhula kwambiri, Mulungu adalitse nonse pepani viyeni yatalika, koma Mulungu adalitse nonse amene mwamva uthengawo, akaerena anzanu, komanso ndi kuatambasulira mwina ndi mwina mmene sanamve. Munali ndi ine Austin Wachilungamo.